Россия кӱні алнында республикадағы Олимп училищезінің ӧӧн туразы алнында илееде чон чыылысхан. Мында ӱнетін чаа операциязында чуртастарын пир салған чааҷыларға Аймир Ахпашевке паза Мирген Чучуновха хумартхы чардылар азылғаннар. Олар ікізі хаҷан даа пу ӱгредіг учреждениезінде пілістер алғаннар. Аннаңар даа хумартхылас чыылиина чааҷыларның пабаҷалары, сӧбірелері, туған-чағыннары, ӱгретчілері паза хада ӱгренген арғыстары хығыртылғаннар. Абазы-іҷезі мағат ӱгреткеннер. Школада мағат ӱгренген. Анаң училище Олимпийского резерва кірібіскен, кіріп алған. Анда мағат ӱгренген. Амыр пала полған. Армияда служил, мағат служил. Сағынған халаға по контракту, ну, киліспеен, ибзер айланған, мағат тоғынған. Пу чоохты алғытса, Аймир Ахпашев Таштып аймааның Пыдырых аалында тӧреен. 2010 чылда орындағы школаны тоозып, Олимп училищезінзер ӧӧр саринаң арачыланыс пӧліксер ӱгренерге кірче. Ол студент тузындох чахсы пілістер паза істеніс кӧзідіп, МЧС-тің танығлығ сыйына турысхан. Аның хада ӱгренген арғыстары Аймир уғаа ізестіг нанҷы полған тіп сағыстарынаң ӱлескеннер. Аймирнің паза ипчізі Янаның оолағас ӧсче. Ол туры пӱдірерге сад одыртарға маңнанған. Ӱнетін чаа операциязында 1 августта 2023 чылда чуртазын пир салған. Мирген Чучунов Пии аймааның Алахтайлар аалында тӧреен. 2015 чылда орындағы школаны тоозып, Олимп училищезінзер физкультура пӧліксер ӱгренерге кірче. Ол кічігдең кӱреснең паза футболнаң айғасхан. Аның сӧбірезінде ідӧк оолағас ӧсче. Ӱнетін чаа операциязының араласчылары Миргенге чарылған кӧп поғдархастығ сӧстер ызыбысханнар. Ол чаада 10 кізіні алыстырыбысчаң полтыр. Мағат воспитали, училище Олимпийского резерва, улуғ алғыс ол училищеге, мағат ӱгрет салғаннар. Ниме, хайди чоохтирға, махачы чааҷылар тимнепчелер. Аның ӱчӱн улуғ алғыс пістің чонға. Чоныбыс пістің мағат. Хайдағ разница, казах, тадар. Чааҷыларға хумартхы чардылар азарына ідӧк Хакасияның спорт министрі Сергей Качан, аның орынҷызы Елена Краснова, Олимп училище устағҷызының тоғызын толдырчатхан Светлана Павленко, республикадағы чаа комиссарының орынҷызы Дмитрий Гаций, кизек чааларда араласханнарның Хакасиядағы пірігізінің кнезі Александр Векшин паза чир-суғ арачылағҷылары чыындының устағҷызы Оксана Трусова кил парған. Альберт Колумаев, Арсений Симонов, хабарларға.